เช็คพรีเป็นกัสลามาส่งอันมีพลิเคประเนรแกบันสิกิพีจีพันกังปูพังเชรอบซับเซนตาร์ลง ANM มาตุ้มตัววาร์กหิงนอจอกเช็คโลจอนนี่เป็นอาร์นิซีอันซีเชดังจอกInterdenominational Churches Football Knockout Tournament Angdung Kiti Bhomkura Adap ke mena litum don aphan nili sami juli bepe hin penam pajeriklo kardom pin Abirta ton pen arjuik tha Karbi Anglong mate inglong a khet tuma phan jasmet panongsi pin somar lapen aro somara tuma phan iri pen kasela masai mate check inghin lapen pre pen kasela mason anase ke kipi ponje aphan kedam tang chiti ni phai kebarni di phualong kedo handloom and textile asai hemalong sangpi sabina teron piari deng pen kangpu Ili Karbia tumke haku penta check inghin lapen pre pen kasela mason pen nang an ke thekdo Jasemet beleng hoton hijab pen chenglok break jam kelang mesen alon ke do hormuta selambom Bonta la puson ke thek ason ke do pen ali ke chepalong iawar sai ka chelong thek thedara joksi ke pa phiduna sonsi dokoklo Bonta Karbiang long angkang pia phan isi Abirta kimi La puson iri pen ke kle masai mate ke soi kerer along la ansu se ke paching thur pen e methang ahem ka chelang dor pluba ja kong do kuma thasi guru sisya hasir Prasisan ajay meka longpen Karbiang long rat mate pin somar bang ingkoya tuma phan nipli kebran ner keban check inghin pri kaselam iri pen asaya se ke kipi ponja phan Haraghat MLA achor sangpi sabina teron pipen kangpupon Non ke bangji chiti ni phai kre hiniar ni pen pangchengsi nipli kebran ner keban bangso se ke kipi ponja phan ingpupon Bangso ase ke kipi ponja phan than bang atum lake Gopal ingti lapen be ker atum pensi kibu ke soi kerara se ki pipon popusi pherang ke tuma thengno sangpi sabina teron pipen ningje Di phualong abangke lata bang ingkoi la bangke check pen free la swasai phan pinso tuma phan pini bang ingkoi phan man ako nilitum pini pangcheng pon thulo la se ladak kecheng along nang cherap dun ni tuma baido instructor sikha mem la pen dak handroom along textile director sir ta nang chetong dun la pen ladak Guwahati pen ta secretary president latum ta Gov of India Ministry of Textile latum ta nang chetong dun la pen pini nilitum pachun pame lo kadukawe sitame chun pame Lason si halapu pholonia longkedo denki mo apam cultural longtami ni phokebra hini an traditional embroidery craft mate iri pen keroya seke bang ingkoi asang bimara tuma phan seke ki pi ponja phan kedam tang chiti ne phai kep arni pen ingpu ponlo Bangso along block asa hem kimita ingpu ponsi Bangso a hem along seke ki pi ke pangcheng ponja phan ingpu ponlo pusi sangpi sabina teron pi pen ningje Lapen labang solong se kiki ponja phan najima rongji honpi lapen ari sang ho tum pensi than pon popusi ningje haladak phulonia long sitame craft and textile ko embroidery pini ako peneng le thotta prangedam tangta bang trok kep an cheng elo ako pini le thotta haladak ke cheng thu pini ahem block ahem ta pini sikang pulo la pen haladak ahem kimia long ako nilitum aloso pimartum bang ingkoy aparman sonthak saksi aria sai aphan pini hadak ta cheng ponlo phulonia long seta bang ingkoy nim so pimar Bangso maya long sikha ingtipi basic training center teacher educator Diphu Helping Hand Society Secretary Debasis Das, Helping Hand Society President Ajoy Majia Tumche Tongdunsi, Bangso Ajay Megalong RDP Dun. Madam Sabina have invited me. It's a very good program. It's a cane and bamboos workshop will be going on for 2 months, and bamboo is very much related to our life. It is start from the birth till our death. Bamboo is very much related to. So our generation. Everyone knows about the importance of bamboo, and every villagers, every young boys and girls also, they know the use of bamboo, but importance has not been given.
So bamboo is a part and parcel of our life, and I'm very happy for them. And it's not that only education. Only education is a part of our life. No, with education, vocational training is given very much important. So through this, we can also earn some livelihood. So important, always we cannot think about like service, getting not job. This is also one kind of job where you can do it from the home. So it's a very important word. I have visited today only. So like this, the program will come now and then, and importance is also given to our ladies. The ladies also have come to join and do this program. News report Longsodarinti, Karbi Anglong Live. Nilip constituency ke parlo Koilamati pen kahelo kilometer thom kepan ba kahelo phangcherop sub center along sega chelangji aphan ahem kim tanamat nurse ANM atum tobar kaheng no pupa thelo amat cheklo ejon joni pen e phong anse hadak dam chacha muni datum kesopor maduta chichini ne aju pone anardo pone chipu thekhe इंग्लोंग महाबर मलम के द्वारा रतुम के हादक मलम जासेमेट किसुम के धोके मोबाइल नेटवर्क कवे तोवर मेसेन कवे दोलोंग मेसेन कवे लपेन आरवी के जंग आहुत पुलोते जासेमेट कचेलेंग सुम थुमुचोता मान देते लासन सी सरकार पेन इंग्लोंग आरा रफान माथासी इसी से केलांगा हेम पिपोनलो बोंता के दो केलांगा बांग कवे देरा जो फांगचराप सब सेंटारा लोंग के इंगना मजो हेम असन सी दोकोगलो Lapuson keso kelang hem doko ka phita ke mesen se kelang bang ka via jo ha da ha baralong kaddo ka be arong pangrum pet pen rong ingko sosia rar tumdu bonta keso ahut pulote ihin Koilamati chokiola BPHC kalite ihin anake silonijan bokajan diphu am dam nang kok titilo rong ara tumpen kipu ateng pulote tovar le hengno seta cheklo ejon pen phongni khong thoman ke ANM atum chewang asonte mesenji pusi kachuning ri padopon halada ketang ANM atuma mem lake monita daula go phulapen aria sangho bang hini atuma phansi arpu ke pek pusi choki hola BPHC along Dr. Tenjing India hinpen lamthe paklangpon nono mare ke halada ke do na we pu ANM bang awela la si hala school hela tu along pensi gewan ke la tum hana duty ke just vaccination se paklam chalana nan male somar do mane polio PT immunization account se paklam chalana si hafta ben atum batai CCC kidan da matwar condition da leo ek do din da nono mare ko tar da ve yata ve mati do din da to mane de hada ke tang ba ke amen sange nono matke alla school hela bu nisi non ke paklam bom ni ta ko ni tinggal kita sonars penting da paklam bom Inawen mabahi basat duty patang hadak padam kan ada ko dami khana bahani no na pi dimasa pi nudwan go lara ki mila non sine ki join la din da chini ba mai mela ke no ha me tote ne ke hadak regular ke donam klung ya ke duty ke gali lo gadi regular do dam niam do nam ko regular do nam isa do bang with that lo nak hadang song pasan toy te ya lo gadi song ban na toy sita bang do nam de ora pa nang toy na to lo ta ki do dam de lo hadak se ke chelang hem kim tampen adimalong sai ke dam panglum pon muchot pasonte kiso atu maphan masa ba ke joy ki doji nonason arpu pek lokpen acheklo chiklo sayang deng cheklem play chadam de pulote acheklo jon bang bainong ke choke chopa joy de rason man de rason si theklong Koilamati ben Samson inti Karbi Anglong Live Karbi Students Association hin pen patir piponsi kiram tang chiti ni phai kebarni kheroni ardo school home pho asomara duma phan pangrumsi ni phai kebarni por phai kre isi malompen kheroni high school pathuak lamalongpen armung chejeng pangcheng ponsi kheroni police station OC arideng pinpuralo pipajoda bangso armung chejeng ke dambo mahut say no to drugs stop all kinds of anti-social activities stop selling gutkha alcohol all kinds of gambling etc pusi hang tarampon atheke bangso kheronia longason drugs ke chua osomara phan neplong seranlo nasi lahai ason ke jor ke chua tuma phan nep ingnangsi hem kang samalong bengnangji pa ke mang pensi bangso ka chesong padopon lo pusi KSA tiripia maipu Samson teron pen than pachini pon
Alom alam ni tum thek long lo Karbiang long West Karbiang long along sami long lahai ing long ajo along sita me kidam tangar ni bangke lapuan drugs kichu lapuson komania phan police tum kinep long to la son ni tum thek dun long kom hekason sa non la pinangan ningkan hotrok pen lapuson ni tum thek dun long jaya son sami pinyang bong aloman man ke pinyi bangke kedam het jong iru ni prang sami khirunia habar long pen son da ba thom bang phi arta ki kom mate arta ki jum heka sumar to phan drugs kichu joini pe kinep kon son thek kon long lo lasin ni tu mathalo bangso puthak jong si karbino chalia song tu pen jong si kachirok tok mate awareness program si tu pidun de pultangte non ki bang jilang so mara tu bangke an su se ka mang ko mang ram pen drugs si cho phai banang bat bom ta hai la so matha ben sinile tu hin pen jasimet pet pini disia phani tung ka pin pura bang ke la helo anti drugs la pen anti social activities la so ke bat pi galong alang tum pen law and order hin pen tung chirap rap prap jin pen la so kang kirjek dia phana bang ke ne tu hin pen chuning ripon lo athe bang ke ne lang tum jong sinon kelang ka pangkri do pulutangte la so drugs sa bang ke kichu bang ka phiong nang bat rong song sin tum thek long ko posi ne tum pen alang li pan sodak pen tum ka chuning ri mate pin pura lo pi pon lo Pinpuralo Kheroni Osi Shravan Kumar Ingti Pen Deng Derphi Alang Lipen Tabang Swalo DCR Deng Kapali Ponja Phan Checha Lapen Lahai anti social activity Puthak ke Pavir Ponja Phanta Chechak Pon la sin tum pinpura lo long ke jasemet pe son thom si tok pon hala da ke tok pon bang ke pinpura lo long isia number ke tok pon bang ke jasemet pet pini karbi anglong aha wara lo long bang drugs ke jor la pen drugs ke chotu ma phan along a town so long along commercial center long latung kiri kata kakuruk claim si nep alang letum ke jora tum bastame ke cho tum bastame nep pen si alang tum phan arona teng pen ing sai nangji la bangke ke cheng sia point lo sonia point bangke pini drugs pen kachira blog ason gutka le punoi sikhor le punon lahai or muta drugs pen kachira ason sai dilo posi lahai sitame pini tauna long pini bozar long pini market long ke long jok bihek asu maratung stamela so kichu bang non a phainang bat bi posi la bang tame pijor long le det nangji pusil tum de district administration of Hanpulo la pen la puson thopsi pini akon tum tek long bang ke ladak ajar anti social elements tum tek polong dak tir kapathu punoi ending kapathu punon ba kapre ludo kapathu da pinia ni bang ke poisa pen kapathu la puson si along tum tek long lo tasin lahai ke pathu tap ke pathu pru laya social anti social activities bang tame prabjin pen disia tum pen langli tum pen bon nang ji mate ingkir nai pusin tum la son thoma demand son thoma ke mang si pini pin por lo pajio Kheroni Pen Mohonteron Karbiang Nongla Kedam tang chiti ni phai ke thom pen kapang chengpon bangso football knockout tournament nang chengsi kato kawi break jam denomination amonduli ner kep aterang kachetong atumsi pathupon Langtibuk Baptist Church Youth Department pen patir piponsi Langtibuk sarthiteron pathu aklama long kapadupon bangso interdenominational churches football knockout tournament along kato kawi long ner kep amonduli atum bangso long chepati dunsi kedam tang chiti ni phai kep arni angdung kiti pathupon bangso angdung kiti ke pathupon along ate ranga tuma men lake Believers Eastern Church lapen Langtibuk Garo Baptist Church ang bongsi pathupon Kapathubo mahut Believers Eastern Church atum ke thek lapen kangtang muchora jok Langtibuk Garo Baptist Church aphan goal pli thapon bonta Langtibuk Garo Baptist Church atuma bangke bol pumni ansi kachitu dun chora jok Believers Eastern Church atum bol pumni pen chepa hai ponten bangso kapathu RD ki pidunje aphan pura alohia man pen Borjan VDC Chairman Sunaram Singnar lapen prekjam Mondoli Pastoratum la penan parta dance Karbiang long dance junior category along final kachapa haiduna bangpu Silas Basumatari chetong dunsi ke kan paklangdung Dilaipen Bijoy Rongpi Karbiang long live Pini Adap Abirta ke la ponsi kang toniklam